Gen ding nang teng gen mai na la dawng nih kong kigen sa ning ina, music tumte a mai hong kah un la, music tumte a kigin kawm ina, teti pang panna tomno khat hong nei ning ei, ka lasakna tawh kisai Ka khang tangthu hong khel cih la hong sa masa ning ei. Ka khang tangthu a kikhel takpi hi na, Pu Gui Pa Gui tawh a kinah vawh hi hang, Jesu khangah ka om khit teh, Jesu khang gui sungah ka om khit teh ka mel zong kikhel takpi a ve. Amen. I siapa bang kei tawh kisun nuam tang hial cih mawk pen hong it mahmahna hi mawk hai ve. It lohte khong tawh kisun nuam het lo hi hang ei. A mel bang a ta hoih ta le it het lohte khong tawh kisun nuam het lo ve. Hin i mel hoihna ci lo zaw in i itna hang a kisun nuam hi zaw hang. Halleluiah. Nakpi takin lungdam. In ka lasak cil lai i chairman pa pen, tuni a chairman pa pen ka lasak cil lai na amah kum 5 phalil lel panin ah, tuna papi tangval, tangval papi ci ding hiam mataw. Tangval bang a sa lai kai ve, tun a ta bang gol mahmah den a ta pen Sunday school a kum 5 pha ta hia. Kum 7 tua sang no zaw lai a, a khua va lasa a pai ngiat kai ve. A khua va ka lasak khawng pen a mitkha luai mahmah ding. Tua lai khawng a lawm bang ngai pian nong in ah, khuapihte bang deih khol lo pian hiam, gamla pipi khawng a an guai pua zawl a leng phial. Hi na, Jesu sungtawng a Jesu nungta taktak nai lo i ciang a, a mak ding khawng kideih lo, a nungakten ngai ta phial le a mak ding uh kideih lo, a nuphal ding uh kideih lo in ah, zumel lua kici hi pong ai ve. Zumel lua mahmah ka hih ciang a, bang hang cih leh kum tampi tak zu ne, za tuamtuam zang a, i mel pen ahi gipgiap a om hi na, tun min tate i bat phial sam hang a. Amen. Tua zumel pen Kha Siangtho ka neih ciang ka mel mahmah kilamdang in ah, lamdang lua. 2004 kum lakhui khat tho in ah, saklam a hawmto ne ka paito leh, Aizawl le Tonsim kikal ah Mizote tawh tuangkhawm, bus tungah tuangkhawm in ah, passenger tua zah lakah Mizote khat in, "Lawm aw, nang sumbawl mawkmawk hi kei ni teh, na mel pen pastor mel lua teh," hong ci mawk a ve. Halleluiah. Pastor hi ing cih kigen kul lo. "Sumbawl a vak mawkmawk hi kei teh, Lalpa rongbawl i ni ngeingei," hong ci mawk hi ve lawmpan pen. Halleluiah. Zumel lua teh hong kici nawn lo hi. Amen. Tua le khatvei, 2002 kum, Kawlpi ah Sia Kam Hau crusade bawlna ah kei zong worship makai ding kihel kha in ah, Emmanuel pawlpi ah kha kibua ziahziah nuamsa. Tua le naupang khat a nu ang, a pa ang nusia in kei zin a hong lum mawk a ve. Tua naupang pa pen tun America koi teng om hiam a zongzong lai kei ve. Amah kum 5 khawng pha in ah, "Nau, nang bang ut, na gol ciang bang ut?" a ci, ka cih leh, "David Kham ut," ci mawk a ve. Amen. Halleluiah. Tua pen nasia lua hi ven. Nupi khat vak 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 in ah, bang gei ah a kisuang, bang tung a kisuang, lumin, calendar tawh lumin kisuang pen, amah ka khuaveng lam tawh ciang a, hih buanpa zong mi bang tung tawh kisuang zeza kawikawi tai ci pian na ngai ve. Halleluiah. Tua ka zak ciang bel lumin pen academy a pia lian kai ve. Eng academy zui pawi a khatvei hong ngah lo in ah, amah pen suhcite mi ahih ciang a kipia lo ve tua lai a. A khuanung ciang ngah kik ai ve. Bang hang cih leh kei tawh kisun ahih ciang a. Amen. Halleluiah. In amah lian bel kei tawh kisut hang Jesu nei lo ei teh, i lampi a kibang lo hi maw. Halleluiah. Tua hi in ah, i khang tangthu hong khel. I khang tangthu a kikhel ciang i mel i sa zong kikhel takpi. I innkuan nuntakna zong kikhel takpi. I gimnamte hong khel. Halleluiah. I gimnamte hong khel. I dinzia, i nuntakzia, i lo hong khel. I omna mun hong khel. Topa Kha Siangtho hi. Halleluiah. Sihna gal zo a thokik pa Jesu thawhkikna, a sihna le a thawhkikna la in sa dih ni. lai-a va bang hong phawng e. Zion tuuno ei a ding kigo zo, Calvary ah mihingpa bang thum e. Khimkhua zing e, ni le kha en ngam lo. Ka Pasian, ka Pasian, hong taisan na hiam ci. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Kei hangin thum, kei hangin mawhlawh tawi. Leitung mawhna teng Jesu tung kisuan ta. Nakpi-in kiko, Jesu nakpi-in kiko. Dangtak Jesu, tuikhapi pia lailai, a lukun su, leitung ka zo zo ci. Zinmang Satan, Jesu in zo khin ta. Khut beng a Jesu pai ziahziah ni. Hei, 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 hei. Halleluiah, halleluiah. A gualzo Jesu, sihna galzo a thokik Jesu. Ama hoihna hangin tuni-in, oh, eite kikhawl thei hi. A thokik Jesu thawhkik vangliatna tawh a tate hong tuam hi. Khut bengna tawh Kha Siangtho muak ziahziah lai ni. Halleluiah, amen. Van hong ging huih hi lamdang e, zinling khop ta, suangtumte kitam ta, biakinn sungah dalna puan kiphelkham, hankong kihong, misiangte thokik ta. Jesu thoto, leisung pan hong thoto, Satan thuneihna leisungah hong kivui, kei hong phongto, leisung pan hong kaito. Jesu zawhna sung ka khang tangthu hong khel. Jesu thoto, leisung pan hong thoto, Satan thuneihna leisungah hong kivui, kei hong lamto, leisung pan hong kaito. Jesu zawhna sung ka khang tangthu hong khel. Jesu zawhna sung ka khang tangthu hong khel. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. I khang tangthu hong kikhelsak Jesu bek hi. Amen. I khang tangthu hong kilumletsak Jesu bek hi. Tuni-in tua Jesu tungtawnin ah i ngah hamphatna a nopin nuam zungzung cih langsak ing ei. A nopin nuam zungzung e, a limna pian dang diak sang, lau Kha Siangtho hong leng, hong khawl e. Laitual a niam kei bang lel, hong dom toto, hong lamsak, Topa hoih diak sang e, tum thang e. Ka lu hong phong to Jesu, ka thumnate hong dawng a, lam et bei mang bangin ka om lai. Gentheih haksatna kuampan Lametna kongpi hong on, Topa hoih diak sang e, tumdang e. I vekpi-in sa kawm, lungdam luan khin, lungdam luan khin uh lin kong phat hi. Sia naw na min thei bang lo kong phat hi. A bei thei lo hehpihna, a kang ngei lo nong itna, a tul thei lo zaila tawh hong phat ni. Ka guallelhna lampite gualzawhna tawh hong tawnsak, ka khitui hong nulsak, O Jesu. Ka tuahkhak thu khempeuhte in ka nunna hong bawlhoihsak, Topa hoih diak sang e, tumdang e. Lungdam luan khin uh lin kong phat hi. Sia naw na min thei bang lo kong phat hi. A bei thei lo hehpihna, a kang ngei lo nong itna, a tul thei lo zaila tawh hong phat ni. Lungdam luan khin uh lin kong phat hi. Sia naw na min thei bang lo kong phat hi. A bei thei lo hehpihna, a kang ngei lo nong itna, a tul thei lo zaila tawh hong phat ni. I vekin sa khawm ni. Ka guallelhna, ka guallelhna lam gualzawhna tawh hong tawnsak, ka khitui hong nulsak To Jesu. Nulsak To Jesu. Ka tuahkhak thu khempeuhte, thu khempeuhte ka nunna hong bawlhoihsak. Banzal zu in siam lua e To Jesu, siam lua e To Jesu. I khutte lam ziahziah ni, lungdam luan khin uh lin, luan khin uh lin kong phat hi. Sia naw na min thei bang lo kong phat hi. A bei thei lo hehpihna, a kang ngei lo nong itna, a tul thei lo zaila tawh hong phat ni. A tul thei lo zaila tawh hong phat ni. Hei, halleluiah, amen. Ka lasak kua khituak hia? A khi a kilaih hi lai ve. Lawmten a note pen original tawh na lai na, original pen numei sak ahih cianga kei khi tawh ka sak hi na. Lawmten khial vet lo tum thei mawk a ve. Music tumte tawh nakpi tak lungdam hang. Amen. Ka lep ngiat lo khat hong sa lai ning ei. Itna Pasian, Topa na lengkau huanah na ka sep nuamsa zungzung ing cih la hong sa ning. Leitung mit tawh mel ka mu lo hang, vanglianpa khut in pai bang hong pam den, nau bang hong kepnate, ham bang hong huainate, a nopin nuam semsem, halleluiah. Leitung pilna bangmah nei lo a, lungmawl kei bang lel, min ci bang hong tel, sia nawn a leng ka huan, hia bang zut ka cim lo, Lau Kha Siangtho tui bang hong dim den aw. Tungsawl khapi a mial zong, tungsun ni mual a liam zong, mual liam thei lo kei nong itna, cing lo tak lo tual niam ka nunna, a sangna lam hong kaito, agape itna Pasian, na min pak bang kong tawina, zan nau bang hong awi awi ding maw. I vekin sa kawm ni, patpuan hi lo, patpuan hi lo, naipuan hi. Jesu sisan tawh kizem puan silta. Lungin ka gelgel ciang, hoih in a hoih semsem. An bang hong itna liantum dang diaksak. Amen. Na hehpihna tawh, na hehpihna tawh hih ciang kong mailam ka nunna hong zang toto aw. Hong zang toto aw. Lum bang hong sung den aw. Abraham bangin mite ading thupha hong hisak aw. Tungsawl khapi a mial zong, tungsawl khapi a mial zong, tungsun ni mual liam zong, mual liam thei lo kei nong itna, cing lo tak lo tual niam ka nunna, a sangna lam hong kaito, agape itna Pasian, na min pak bang kong tawina, zailan nau bang hong awi awi ning maw. Tungsawl khapi, tungsawl khapi a mial zong, tungsun ni mual a liam zong, mual liam thei lo kei nong itna, cing lo tak lo tual niam ka nunna, sangna lam hong kaito, agape itna Pasian, na min pak bang kong tawina, zailan nau bang hong awi awi. Khatvei lai, tungsawl khapi a mial zong, tungsawl khapi a mial zong, tungsun ni mual a liam zong, mual liam thei lo kei nong itna, cing lo tak lo tual niam ka nunna, a sangna lam hong kaito, agape itna Pasian, na min pak bang kong tawina, zailan nau bang hong awi awi ning maw. Oh, agape itna Pasian, i vekpi khut beng a Topa tawi siasia ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tha na ngah uh hia? Na lung a dam hia? Amen. Hia, hong gelpak nang in ah, even David Kham kici in maw. Pawlpite hong mawhsak hi keng in ah, kei pen even hi keng in maw, even bek hi lo in ah, pastor zong hi ngei. 2013 kum in ah Reverend na ngah in ah, Pasian thupha hong pia in ah tun pawlpi mi 100 val Topa'n hong pia hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua manin ah lai gelhkhial uh teh hong ci hi zaw lo hi ngei. Amen. Hin, a taktak a gelh ding ci leng bel, Reverend Doctor David Kham ci-a nong gelh ding uh hi. Halleluiah. Amen. Kimawhsak hi cih lampangin na la zaw kei un la. Mailam ah gospel zong paipai lai ding teh. I gelhte, i gelh ding dan, a man ah i gelh theih nading, i theih kei leh zong amau dong ding e. Halleluiah. En bang hang cih leh, ZCC pawlpi pen ka inntekna pawlpi hi in ah, America a dingin ah ka inntek pawlpi, ka mother church dah khop a ka ngaihsut ahih manin hong gen ngam hi zaw ing. Mikhual khat hi leng ken gen ngam lo ding hi ing. Amen. Tua hi in ah, hih pawlpi tungah nakpi takin lungdam hong ko ing. Bang hiam cih leh 14 kum kong pai in ah, upna kamciam ahi zong, bang ahi zong, neih val lam val pan hi peuhmah lo in ah, neih lohpi sung pan hong pia zong om nuteh. Tampi tak hih mun pan kingah in ah, tua teng tawh biakinn kilei thei suak hi. America gam ka paina khempeuh lakah a nihna banga kong koih hi zen e ve no pen. Halleluiah. In tampi tak ka ngahna a nihna bang suak mawk e ve. Lincoln a bel, Lincoln te bel pha zo tak keu te amau 10,000 val tang pia. Halleluiah. No bel a nihna ngah lian na ve ua. Halleluiah. Amen. Kei a pen maw, phual sel om lo. A man lian, a man lian, a man lian kong gen hi in ah, bawl tawm cih bang om lo. Sermon khawng phuah tawm cih bang om lo. Topa kammal sung vive hong gen ding kei ve. Halleluiah. Ka nuntakna teci kong pannate pen phuah tawm cih bang hi peuhmah lo. Mi zak nopsak dinga phuah tawm cih bang hi lo. Khatvei Aizawl lamah gospel ka pai to leh lawmte khat in ka nung zui in, ka thugen pen min zong zak nopsa, min zong tha ngah in ah, ka inn ka tun ciangah, Lawm Kham, na teci pante ahi takpi mah hi a ci mawk ahi ve. I nuntakpih thu teci pan pen lawmten na cih ahi takpi mah hiam hong ci mawk i tak ciang tua a umkhialte tu dong ciang piangthak nai lo zen ve. Amen. Halleluiah. Thomas sangah a suksia zaw Zomi sua tampi tak om lai. Thomas bel Jesu liamma a lawn ciangah um sam in ah, tun ei i lawn ding om lo i ciangah. Halleluiah. Amen. A Jesu la hong kumpak nai lo. A liamma i lawn nading la om lo. Mate, i lawn ding om lo. I muh ding om lo. I zak sunsun. Halleluiah. Man maw man lo cih pen a khentel thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nuamsa ing. Tuni in ah, puan a thak khat ngah leuleu in ah, a kicuat ci kei un la, ka necktie zong a thak mah hi. Ka mawza zong a thak hi. Halleluiah. Hihte zong a thak mah hi in ah, zani nu ciangin thusuak ngah in ah, khat ka leuleu le thum ngah lailai cih mawk pen a zah nih thupha sang a tamzaw a ngah hi zen ka ve kei pa pen. Halleluiah. Tua hi in ah, kilawm hong sa giugiau a, hong eng giugiau na om leh thu na ngen ngen leu cin. Amen. Tu zingsang in ah ka lamet ngam het loh ka zawlpan computer 1655 man Apple hong leisak in ah, Zangkung ah Apple sai khong a kai tu ciangah, computer sai kai ciangin ah, a man tam pen pan pan in ah, pansuk, pansuk, pansuk in ah, Lenovo teng li lang man khong ah khawl in tua khong kiciahpih in, a tam man pen pan a tawm man pen a kilei in, tuni pen a tawm man pen pan a tam man pen a Topan hong leisak hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tan 10 ka kah lai in amah pen bawlung siam cih taka siam in taipate hi mawk e tak ciangah a bawlung suih dan uh pen amau suih en leng ei hong kisuih thei ding sa in, ei kuan sua tua leng pen kisu thei bel lo. Nuam kisa in ah. Ken bel za nei zel ka hih cianga taden sa tawh kizialte maw, ka nih uh a tep khawm zel in ah, border le sang kikal ah za sum khawng zong in a tua pha zawzaw a kihawm zel hi in ah. Za sum hih tan khawng a vah mahmah i muh nak le pen bel ngun tang kham tang za a kitawl ni. Kihawm thiamthiam hi lai tua pen. Tunin za sumte kihawm hi bek hi nawn lo in ah. Halleluiah. Jesu i neih ciangin ah computer, Apple, laptop khawng a hoih penpente khawng kileisak giah ding Topan thupha hong pia ta hi. Amen. Halleluiah. Khai le tun ah Topa kammal holimna nei ni. Topa kammal holimna i neihna sungah Job a lian 22, a neu 21 pan 26 dong sim sung ning in ah tua tawh tunin Topa hong pulak thute holim khawm ding hi hang. Roma 22, a neu 21. Job aw, tuni Pasian tawh kilem inla, amah a galbawl nawn kei in. Tua hileh amah in nang thupha hong pia ding hi. Ama hong hilhnate zui inla, ama thute na lungsimah ciamteh in. Lungsim tak tawh vanglianpa lamah kihei inla, na innsung pan gamtatsia khempeuh beisak in. Na kham neihte leivui bang lelin ngaihsun in. Na Ophir khamte ngun suang bang lelin ngaihsun in. Vanglian ngun suang bangin ngaihsun in. Vanglian Pasian pen nangma kham le nangma ngun hisak lecin, Pasian na muang tawntung ding a, na lungdamna bulpi amah ahih lam na thei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho a dangte sungah, Kawl lai khawng, Mikang laite sung khawngah, Pasian tawh kilem inla ci lo inah, Pasian tawh kilawm ta inla, amah tawh kipawl in. Tua hileh hauh cihtakin na hau ding hi ci mawk ve Lai Siangtho dangte ah. Halleluiah. Amen. Tuate hiah na kham neihte leivui bang lelin ngaihsun in ci hi lo inah, kham le ngunte pen leivui bangin nang kiangah hong zuan kik ding hi ci. Halleluiah. Tunin Job i nuntakna tampi tak i lungngai kei ding a, Job pen leivui khat nangawn a man nawn lo a, a nuntakna tualniam kisa inah, dawimangpa i phingphialna sungah beem sangah a nuai-ah om lai le beem sangah a tawm zaw ding a, a dinmun a tut laitakinah hih bangin Topa sung panin a mantha lai hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua hinah Late 34 a neu 10na sungah Topa kammal in bang ci hiam cih leh, humpinelkai khanglaite gilkial dangtak thuak ding a, Topa a zong mite ahih leh na hoih kisap nei lo ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa a zong mite, Topa tawh a kikhawl mite, Topa sungah a kisuan mite na hoih kisap nei lo ding hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Topa in minthanna tang ta hen. Paunak lian 1 a neu 7na sungah Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci. Amen. Topa zahtakna pilna kipatna hinah, tua pilna a piapa pen Topa mah hi a, pilna a hilhpa pen Topa mah hi inah. Halleluiah. Pilna a piapan ama sungah om thusim tampi takte a mite tungah pia cih thu ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah, awng zaizai dih ni. Halleluiah. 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 Amen. Topa zahtakna in pilna kipatna hi cin, Pasian a zahtakte pen a pil pen hi ci a ve Solomon in. Halleluiah. Solomon in mipil a zonzon a zonzon ciangin ah, degree buai sangpipi a ngahte, na lianpipi a semte cih dan hi lo zongin Pasian a zahtak kheukheuhte mipil tuat sa man pen. Amen. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua sungah sim toto, sim toto leng Paunak 30 a neu 1 panin a sim toto leng bang kimu hiam cih leh, ganhing a pil nam li sungah miksi pen a khatna pia hi ve. Halleluiah. Ganhing pil nam li mu. Ei khawngin ganhing pil zong hong zongsak le bel miksi khawng phawk kha khelkhel ni, khel kei ni, kei bang miksi bang pia het lo ding kai ve. Bang cih leh ui bang pia zaw ding kai ve ken pen. Bang cih leh ui bang pen khatvei a paina sa hi leh mangngilh nawn vet lo. Kei bang pen Zangkong khuasung ka tun cil a, 10 vei lam ka khelh ciang tawm khawng thei milmial pan mawk ka ve. 10 vei bang ka gam man zawh ciang ui khawng pen tua bang hi dek suai lo. Khatvei a paina pheksa thei lian. Ui summet bawlte Tonsim a va zuak to. Tonsim a va zuak to in, Tonsim a leiten ui khah suai cianga, a ui khah suai cianga, a ni thum ciang a zuakpa inn ah tung kik ci zen vua tua ui pen. A pai paina sai peuhmah la khatvei bek a paina. Tai 3 bek zong hi lo, tai 30 bek hi lo, tai 50 bang a gamla pen tua ui in thei kik mawk hi ve. Kei bang hi leng ui a pia ding kai ve. Ahi hang Solomon in ui a piak lohna a hang pen bang hiam cih leh, aman ek khawng duh mawk ahih tak ciang a, amah pia lo. Amen. Halleluiah. Tua ciang a miksi tung panin pilna tunin khatvei la dih ni. Halleluiah. Jobah in Pasian kiang pan hauhna le pilna a ngah kik bangin, amen, tunin pilna ngah kik nadingin Topan hiah Solomon tungtawn in ah miksite in khansa hong pia suk in ah, tua teng tunin kikum masa leng ut hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. Miksite in khuahun thei hi. Amen. Paunak 30:25na sungah miksite in leucin a neu mahmah ganhing ahi hangin pil pen hi ci ei ve. Bang hanga tua miksite Solomon in pil pen sa hiam cih leh, khuakhal sungah a nek ding an khol zo hi ci. An om loh penpen laitak nangawn a a nek ding an khol zo hi ci. Amen. Amen. Tua miksite in ah khuahun thei. Khuahun thei in bangci a khuahun thei hiam cih leh, guahzuk kuan ciang amau pen a sakhan uh piawng ahi ve. Guah hong zu ta ding cih thei ahih tak ciang a, khai, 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 ei, tangvalte, koi mun san beel ding cih va zong vo ci in ah, suang heng kawm, suangpi sung maw, singhawm sung maw, a belh ding a muh ciang a, tua an zong a, a vakna uh, nahte nuai khawng a an zongna, a vakna pan a, tua a sakhan ding uh zongin a sakhan piawng ngeingai. Lamdung kan maw, lamdung zui maw thei lo. A gui piak hi zui kei, miksi pen. Tua pen pu le pa ten, ei, miksi in lam kan ta, guah zu kuan ta ding ci in ah, en miksi tung pan a khuahun thei kik bilbel. Miksi i phak loh dan. Amen. Halleluiah. Miksi, kei bang ka neu lai a, miksi in lam a kan man a guah zu sa lai zen kei. Miksi in lam a kan man a guah zu hi lo in ah, aman a sawt lo guah zu ding cih thei ahih manin, tua nahte nuai an a zonna mun panin ah a bit zaw mun singhawm suanghawmte beel hi. Halleluiah. Tua mah bangin ute naute, i belh ding mun dang nei kei hang, innte bangzah ta hoih phial zong, miksite i nahthel belh a bang hi lel hi. Khuahun theih kul hi. Tuhun pen khuahun sia ahih manin ah i belh ding mun, mun muanhuai i ngah ding thupi hi. Halleluiah. Nahthel nuai panin singhawm sungah bu a ngah bangin, amen, tunin i bukna pen Jesu suangpi sung hi ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh Jesu pahtawi ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amaute in khuahun thei uh hi. A nihna ah, hih miksite in an lim bek duh mawk uh hi ve. An lim bek duh mawk uh hi ve. Neu lai nute thangkhuai koihna khawng sawk sim in ah, i thungkuah sung khawng koih, i ip sung khawng koih. Ne, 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 ne in ah, pawlkhat mangngilh kha e. Pawlkhat mangngilh kha, i sangthung ip sungah i koih pen mangngilh kha mawk i ciang a, sani nipi ta sangthung ip pen i sangkahna bek pen kizang nawn lo i ciang a, mah sani sung pen mah a mang hi lian e ve. Ei pen utna teng om makin nipi khuavak ni zingsang sangkah ding i sangthung kuah i mai phei leh honpi khat miksi in bu na tom mawk e. Ka heh suak lu a bang hi miksi sah ta om. Deih tak a ka sian suak leh tua nili ni zang zingsang ka thangkhuai guk teng a bawkna hi mawk e ve. Kuaman a leihsa a piak hi peuhmah lo amau pen. Miksi peuhmah leihsa kuaman pia lo. Hia tengah David Kam in a thangkhuai koih ci kuaman zong a hilh peuhmah lo. Amau a nak pan a theihtheihna nei mawk a ve. Halleluiah. Amen. Tua dana Pasian sungah khamit khong kihong mahmah, thupha omna khong a telsiam siset ding Topan i khamit teng honsak ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Khamit bek hi lo, khabil khong a kihong thei lua hi sen nei ve. Amen. Topa aw khong a za thei siset piangthak tate hi ding thupi ahi ve. Amen. Miksiten an limna a theih mah banga Topa kiang pan a aw a ngai thei ding Topa kisam mahmah hi. Topa aw za ngai nuam lo inah khatpeuh thunget khawng muang mawkmawk in, ei Zomite pen a kamsangte ka so ciah nai lo. Amau kiang thunget lo ding cih nai lo, thunget mah ni. Amau kiang thu na nget mah bang, mi kiang thunget na sim mah bang, nang zong Topa tawh kihoho lecin a thusuak kong man mahmah lel ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Pasian tawh kihoho, Pasian tawh kihoho in ah, na khempeuh a omna pen nang thei ding hi mawk ni, bang hang cih leh piangthak tate pen miksi tawh kibang hi. Amen. Kha gim khawng a nam a kiza thei lua hi ei. Kha sung khawng kibualbual, kibualbual, Topa phatphat leng maw, Kha Siangtho in zimui sangah a namtui zaw gim khawng i lak ah hong kibualsak thei mawk hi. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Hia Nu Niang mah om zel na a min ka lawh ding. Zangkung ah laika tuang, laika ka tuan uh leh amah siamah khat tawh kikhawl hi in ah, siamah an duk kiangah, "Ui, Kha Siangtho gim nam mah si, Kha Siangtho gim nam mah si," a gen un, ken la za kei veng e, ci dan hi ve. "Kha Siangtho gim nam mah si, Pasian mi khat peuh om hi," ci. Ai da en leh tua mi 50, 60 kawmkal ah kei a om ciangah ka laih sai hi a, tengah Sia David Kham om hi ve. Kha Siangtho gim nam ka ci, a man ngel ve ci lel lai ve. Halleluiah. Amen. Kha nak khawng a kihon mahmah kul ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho gim nam khawng za setset ding. Amen. I meh, i sa meh duh gim khawng bek dik lo ding in, halleluiah. Kha gim khawng dik ziahziah ding. Amen. Halleluiah. An limna thei. Topa an koi teng kilui hiam cih pen i theih kul hi. Kha an koi tengah om hiam cih i theih kei le maw, biakinn khawng i pai thadah ding hi. Tua David Kham pai hang bang la a sak zong a aw zong hoih nawn lo pi khawng ci mawkmawk hin, lupna khawng na kualkual mawkmawk le pen nang pen sum ding mawk na ve. Halleluiah. Zan hal nitak pan kipan a kigen thu teng pen ken la thangah no teng a ding kilamthakna tampi paktak piang ding hi mawk e ve. Topan minthanna tang ta hen. Kha an koi teng a om hiam cih pen phek lek ngiat ding, phek lek ngiat ding. YouTube khawngah Yosin Zalan khawng phek phek lek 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 hi lo ding in ah, YouTube khawngah ahi lo teng khawng en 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 lo ding in. Halleluiah. Kua sermon pan Topa kha an kei a ding ke ding hiam? Kei a ding na Topan bang an hong lui ding hiam ci Facebook sung khawng pan phek lek lecin nang khamkhop ding Topa nang pia lua hi. Halleluiah. Tua Facebook te sung sangah a cil zaw hong pia thei pen Topa kammal sungah dim a ha om in ah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Naupangte khawng in i Lai Siangtho bu khawng na na sim nuam vial mawk uh ahih tak ciangah, amau zong na na tuah kawikawi in, ka Lai Siangtho bu koi hang koihsak na hi uam ci-a a kitom zah ding zah in ah Lai Siangtho khawng pen lunggulh mahmah ding mawk ve. Amen. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Amen. A thumna ah miksite pen kithutuak liailiai uh hi. Amen. Kithutuak mahmah, kihai thutuak mahmah cih mai lo ding mah tawh. Amen. Kipilsak se lo ding Zomite pen. Amen. Zomite kipilsak se lo ding. Makai khat a om nak leh a nungzui ngingngeng lel ding. Halleluiah. Halleluiah. Ken hong tuahpih lian le bel, ei, ken hi ei ci-a khawl lian ding. Halleluiah. Amen. Kithutuak ngiat miksite pen. Amen. Nek ding khat mu lian le pen pheksa a vekpi aw kihilh liailiai na, zawng liailiai mawk e ve. Miksi khat in tangtang khat pua zo lo hi. Ahi hang sawm bangin deihtaka pua a, a zagui khawng kikangsat dektak liang a puak ciang pua zo lel uh hi. Amen. Hih pawlpi vai lianpi pen siapa guakin zong sem thei kei. Lamakaite guakin zong sem thei kei, upate bekin zong sem thei kei. I vekpi a vai puak hi mawk hi pawlpi pen. Halleluiah. Miksi bang kithutuak liailiai a, a na i sep nak leh Pasian min lah thang en la thupha ngah ding. Khutbetna tawh kipsak. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Hun khat lai-in kumpi khat om hi ci. Kumpi khat pen amah a nasep a man cianga zengkhan nuam tua lai-a, ei a dan Facebook la om lo, TV la om lo. Ahih cianga amah bel ut mahmah khat nei ci, zengkhan ut in ah, tua zengkhan kawma, a tawlngak kawma tangthu ngai nuam. Tangthu ngai nuam in ah, tangthu gen siamten a gen pen, nai 2 bang a gen pen ngai nuam lai ci mawk a ve. A gen dingten zong a kam bang cim kei ta. A dang khat sam, nai 2 bang gen kei. Ngai nuam lai ci mawk a ve. Tangthu a ngaih nak leh i mu zong suak nawn lo. Tua kumpipa zong ZCC te biakinn sunga om a, a luksuk vet lo tawh kibang tuak a ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. A tangthu ngaih pen a man Sawtpi tak ngai nuam mawk e tak cianga, hih sa tangthu gen siam a om ding deih ka sak ing cin. Tangthu mahmah za nuam ing ci inah. Halleluiah. A gam sungah tangko. Na ngai vo, ka gam sungah tangthu a sawt pen a gen thei khat a om leh ka tanu peisa lian ning ei. Ka khambel a lian pen zong let pen ing ci mawk e ve. Tangthu gen siamte zong kithawi kei. Khat pan gen inah a tangthu theih teng tawh, a phuak tawm teng tawh kaikhawm in nai 3 ciangah bei ci mawk e ve. Pen nang a pen tawm tuak lai ve ci a dang khat pai. Khat pan nai 3 cin lo inah khawl ka lai den na, na mai pa dem zo nai kei lai mawk ci ci. Tua le tangthu gen tak gen tak inah nai 2, nai 3, nai 4 khawng bek cin zo ci mawk e ve. Tha ngah thei lo. Tua le a nunung ciang thungkua ap nilnel hong tawi. Puansi ningneng khat hong tawi, khamul ziauziau khat hong pai. A mel khawng mah hoih khol lo zezen inah. Tua pan, kumpipa, tun na tangthu zak no bang gen ta ning ei, ci. Hong gen o. Nang na mel zong pung sam kei ven, na mai a te bel a mel khawng pung mahmah, nai 2 khawng, nai 3 khawng ciang, nai 4 khawng ciang, a tangthu bei mawk ven, nang kipan mawkmawk dih ve, ci kumpipa bel um tak lo. Lawmpan hong gen. Nidang lai inah, lo zau khat ah, sapapung a cih pen bang pa, an sal maw taw. Ai na. Lo zau khat ah an salpi khat om inah, tua an sal pen lei pan a san tohna pi 20 bang sang to kisong zihziah. Tua letathi pan a buh lo a, buh a koih pen miksi khat in tuah hi ci. Tua inah, amah guakin tuah zo lo ahih tak ciangah a lawmte samin 10 val bang tuah hi ci. A an tam mahmah mawk ahih tak ciang a lawmteng kaikhawm hi ci. A lawmteng kaikhawm hi, a lawmteng zong kibehlap, kibehlap, kibehlap inah, tua an sal pana buhteng pen leihawm hong tuah hi ci. Tuah, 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 tuah. Pai zel, tuah zel, pai zel, tuah zel. Hanciam vo, hanciam vo. An sal tampi tak om lei, a bek a tuah khin ning ci. Pai a tuah zel, pai a tuah zel. Amau hanciam, tawlpi pi, pai a tuah, tuah, pai a tuah zel, pai a tuah zel, pai a tuah zel. Kumpipan a bang cia. Pai a tuah zel, pai a tuah zel, pai kik zel ci teng tua, na tangthu tua teng dum lilet mawk nei a ci le. Hi lo kumpipa. Tun tua teng ka gen teng zong a bung a teh leng bung khat pha nai lo ding. Halleluiah. A phual a tam lo lai. A phual a tam lo lai. Bung khat zong pha nai lo ding tun. Tun kong gen kik dia ci. Kong gen mah au le ci. Pai in tuah in, amau hanciam taka tuah, tuah kik, la va la kik leuleu, tuah in, va la kik leuleu, tuah, pai kik, tuah, pai kik, tuah. A bang cia tuah teng ci mawk na hi a. Hi lo, tun tuah, a buh pen, tun dena, bung khat la khin, tun a tampi om lai. Halleluiah. Tua teng a bei donga, a miksite a tua a bei donga kong gen ding hi mawk inah, a cih cia kumpipan, hi mawk mah ahi ve maw ci hi ve. Halleluiah. Tangthu gen siam penpen hih pa hi mawk ei cin, miksite i a kipawl theihna hanga tua tangthu gen pan kumpipa tanu ngah ahi zen ahi ve. Halleluiah. Bek dom lo a khambel lian pen ciahpih hi lai mawk a ve. Amen. Halleluiah. Pasian in a tapa eite ading hong pia a. Amen. Miksite banga lunggulhna le deihna le dangtakna tawh Jesu a zuan mite hen. Halleluiah. Tangthu gen siampa bang hamphatna ngah ding hi ci a gen nuam hi. Halleluiah. Khenpi nihna sungah lut to ni. Miksi in an a khol bangin eiten i khol ding thu pawlkhat om hi. Amen. Miksi in an a khol bangin i khol ding thu thum bang kong gen pak ding om hi. A khatna ah Kha Siangtho dimletsak ni. Amen. Nidang a kape tela, O Kha Siangtho dimletsak ni. Siama niang sumi sak hiam aw. Tua lai sang thei het lo ke ve. Tua Kha Siangtho pen phelkhai sungah hai tawh dip ding dan maw, dimletsak ni ci sang thei mahmah lo. Ka khuak tawh ngaihsun kai tak cianga khuak in ban zo lo mawk hi tua pen. Ute naute, Kha Siangtho dimletna pen khuak tawh tuattuat ding hi lo inah, amen. Khuak tawh tuattuat ding hi loin, khukdinna Pasian maipha a zong ta ding, Kha Siangtho a dim le tawh pai thei hi ci hi ve aw. Halleluiah, amen. Khutbetna Topa pia ni. Halleluiah. Peter zute, Topa Jesu nung zui. Jesu nung a zuih lai bel na lamdang khawng bawl ziahziah, na lamdang piang ziahziah, cinaten damna ngah, misi khawngte kiphong kei, a damten lapgip khawng sahtak a pia ziahziah. Jesu in, kei pen a sawt loin migilote khut tungah ki-ap dingin, kei hong kithat dingin, a ni thum ni ciang thokik ding ka ve, ci ci ta leh, a Topa pen a si thei ding mahmah a tuat lo. Jesu pen a si thei ding a tuat ngiat loh dan lamdang lua. Tua leh a gensa mah banga hong tangtung takpi in Jesu pen Roma galkapte khut sungah hong ki-ap ta. A ki-ap tak ciangah sikhaute tawh khawng tawh sat, cilphih, tumin, vua in, sawnpai in Jesu kibawlsia kei. Tua tak ciangah nungzuite koi ah om cih kithei nawn lo. Bumang ta, ka laisai. Judah kumpipa dingah i zuihzuih pen tun migilote khut sungah ka kipia ding a cih a kipia takpi mawk ta. I kumpi zuih pen a kizui khial taktak hi mawk ei ci hi le kilawm ei ve a dan uh pen. Hong sia takpi ta, kivui ta, lawmten a cih nading uh thei lo inah. Tuate om mai. A thawhkik ni zingsang nangawn zong Peter zuh bang han a pai zen ahi ve. Mary te bang Peter zuh mai-ah han a dai hawh a tung zen ahi ve. A piangthak lo hi mawk hi ve te pen. Amen. Halleluiah. Na telsiam un a. Kei migilote khut sungah hong kipia dinga ni thum ciang ka khang ka thokik ding a cih pen um takpi le daihawh lo ding inah, halleluiah. A thokikpa Jesu pen a lupna uh pan samsam bek ding um kai ve. Amen. Halleluiah. Tua Pasian Tapa thokik ning a cipa pen amau a gen thu um lo ahih manin hanah daihawh uh a, Magdalene Mary le a lawmte bang tung masa pen inah tum phei ngam lo hi zen ahi ve. Lawmte zong lau thei dan hi. Tum phei ngam lo. A tum phei ngam lo a, a han kawtual a, a dawkdawk kawmkal Peter zu hong tung balbal inah. Peter zong Jesu kisialna a va pai phei leh a puan, a kitunna puan bek mu hi ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Peter in, "Nuai, ka Topa puan bek om mawk ve. Migiloten gu hinte maw," cin amah vitsa ciah ziau. Peter a tum phei zawh ciang Mary le lawmte zong, "Aw, lau om gawp sam kei," ci. Va tum phei in kap duatduat uh hi ci. "Topa aw, nang koi a pai na hiam? Na luang kuan guksak hiam?" ci-a tam loin kap duatduat ci mawk e ve. Tua le vantungmi nih a lukhung a khat, a khekhuan tawh khat, vantungmi nih in, "No misite omna bang hang a hingpa zong mawk na hi vuam?" Halleluiah. Amah thokik zo hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Amah thokik zo hi. Mary te in a et leh Jesu mu takpi. Amen. Jesu mu takpi in vantungmi a sak khat pa bang pen Jesu na hi takpi inah nap sawm hi ci. Kei hong nam ken, kei pen kha tawh hi ta ka hih man ci. Sukha khuan om lo. Halleluiah. Peter zu guallel kisa a, a Topa han daihawh pen a luang mang tai tak ciang a, a heh suakin a ciah phiauphiau pen lampi pan Jesu kihil seisai. Halleluiah. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Jesu thokik takpi hi cih pen Peter zu in a mittang mahmah tawh mu inah a khe nam hi. Halleluiah. Tua tong ciah in inn a tun leh nungzuite tawh kimukhawm in, "I Topa pen a thokik takpi mah hi mawk ve aw." Halleluiah. Amen. Ken zong mu ing. Mary le lawmten zong mu hi ci. Tua daihawh loten ka lei hi mawk maw a cih lian laitaka kongkha pana Jesu pen hong kilang phei in, "Nui Topa." Halleluiah. Jesu in, "Note tua nopna daihna om ta hen," ci. Amen. Halleluiah. A dang tengin bel Jesu up cih taka um in, "Nui Topa, nang a thokik takpi mah tawh ko dai khawng hawh hoihoi mahmah." Tua lian laitak a nungzui khempeuh um ve aw. Thomas in um lo se ve. Ken bel um taktak thei keng. A liammate, a mapawnte ka lawn loin um keng ci mawk e ve. Tua leh Thomas aw, a khutzal, ka khut lawng in, ka pangpi teipi hong dawnna lawng in. Thomas zong pai phei in a va mai phei leh, nuvei, Jesu a thokik takpi mah hi mawk maw lo maw? A meima, a liammate a lawn ciangah um pan. Topa Jesu in ah, lawng lo a umten thupha ngah ding hi ci lai. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a liamma pawn mukha kei hang eiten. Singlamteh tungah kikhai zong mukha kei hang, a thawhkik zong mukha kei hang. I zak bekbek tawh eiten Jesu um kha ahih manin ah, lawng lopi a umten thupha ngah ding hi cih pen eite ading thupha hong kipiapia hi mawk ve. Amen. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak vo. Halleluiah. Amen. Topa Jesu pen Kawlte i paw laih piawh laih i cih dan a kilak zual zel in a ut le mang ziauzel. Tua pen nungzuite ading a dongkholh mahmah mawk ei ve. Nungzuite ading bangci dan a dongkholh hiam cih leh, Jesu in kikholhpih zel in mang ziauzel ahih tak ciangah, a nu, nidang a Galilee tuili gei khawngah na lamdang a muhmuhte uh tua pan kipan om nawn lo. Bang cih leh amah kilak ziauzel, mang ziauzel, lawmte na sem thei lo ei ve. Amen. A thugen uh zong kuaman um khol lo. Bang cih leh amau thugen ngei lo ahih tak ciangah thugen zong sem piatpuat lo hi tuak. Topa Jesu nung a zuih laiteng bel a paipaina an lim tui limte kipia in, bawngsa, aksa, voksa bel ci liang kei ni. Mite a nek awl a lim al teng pia in ah, Jesu tel le ziak pen lawmten ne ziahziah le lo hi ve. Ang Jesu hong si in hong thawhkik khit, Jesu in tua dan a kholhpih nawn lo ahih tak ciang lawmte pen a gil thep kei ta. A gil uh thep kei ta. Kuaman zong thungen a sam nawn khol lo. Biakinn ah zong kuaman sermon zak deuh sam nawn khol lo. Tua tak ciangah Topa zong nidang a kikholhpih bang kikholh nawn lo ahih tak ciang bang le bang le Peter zong thu khat hong vaihawm. Bang le bang le gilpi khap khat ading na i sep teh kul inteh. Halleluiah. Ngasa mah bang ben kik ning kei. No le no thu hian a cih leh, a lawm nang mi guk tengin, nungzui guk tengin, Peter nungzui in, ko zong zuisak o ci. Halleluiah. Ko zong zuisak o ci. A vekpi uh a ngasa bengin zan thapai a ngen tawh ngasa a khuh leh khat beek zong man lo hi ci mawk e ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Tua ni zingsang khuavak tungin ah mikhual khat hong kilang a ci ahi ve. Mikhual khat hong kilang, puanpak silh khat hi in, tangvalte, ngasa na man uh hia a cih leh, man peuhmah kei ung ei ci. Halleluiah. Ngasa na man uh hia? Man lo. Na man uh hia? Man lo ci dih uh hia? Na man uh hia? Tua na cih dan uh a tha ngah het lo a dawng ahi ve. Amau zong man lo ci ahi ve. Amau zong tha ngah vet lo in. Bang ci leh zan thapai ngasa khuh in tang khat zong ngah lo ahih tak ciangah a tha um lo. Man lo. Tua dena na cih pen ngaih lo lai ve. Man lo a ci dan ahi ve. Amen. Tua le, tua a mel tel lo pa un, na taklam uh na ngen uh pai sin aw a cih leh, Peter zum ah lawp pen in a taklam mah a paih leh, a ngen kaih zawh loh zah dong ngasa awk ci hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Peter zum lawp dong a ngen, a ngasa kaih leh, a ngasa kaih zawh loh in ah, tua kikal a lawmte khat in tua mikhual pa in leh, nuvei, i Topa hi maw, kilo maw ci. Halleluiah. Jesu in a mel sel in. Amen. Jesu in a mel a sel nangawn, amau tel lo pipi in na ngen uh a taklam ah pai un ci. Tua pen mang zen hi ve aw, hihte. Sen khat khangto, lawmte, sen khat khangto ta tun. Amen. A mel kiselpa thu a man nangawn, Jesu aw na na hi ahih manin ngasa tampi man uh hi. Peter zu Jesu kiang pai, nuvei Topa ci a khe phungah khuk ding na a khe nam hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua pan kipan Jesu tawh kikhawl in amah mang zel, kikholhpih zel in ngun lam pai ngam nawn lo. Ngun lam pai ngam nawn lo in, Topa bang hun ciang dawk kik ta maw ci-in Jesu dawk kik ngak zel. Ni 40 sung Jesu tawh kikhawl a ci ei ve. An ne khawm, tui dawn khawm in om uh hi ci. A ni 40na ciang, halleluiah. A ni 40na ciangin Topa Jesu in tanluan mual kahtohpih a, amen. Tanluan mual kahtohpih in ah, bang le bang le kei pen pai leng hoih zaw ding hi. Kei ka pai loh in Huhpa Kha Siangtho hong kipia thei lo ding hi ci ahi ve. Amen. Ahi zongin kei ka pai hang note tagah bangin hong nusia peuhmah kei ning. Note hong thahatsak ding, hong gualzosak dingin ah Kha Siangtho kong pia ding hi ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kong piak ding Kha Siangtho pen a ni ciam vet lo. Kong piak ding Kha Siangtho pen Jerusalem ah na ngak un, na mawk vakvak nawn kei un a ci ahi ve. Topa Jesu in. Peter le nungzuite bel amau Jesu om kei nak le pen vakvak dan hi tuak a ve. Amen. Halleluiah. Jerusalem ah a kikhopna zel uh Markute inn dei tung nungah Jesu a kahtoh pan kipan tua Markute inn sungah Kha Siangtho a kipiak ding ngak zen hi lawmten. Ni khat ngak, thu ngen uh, la sa uh, praise and worship khawng bawl. A za dang khawng bang kham me, kham kei mai. Kha Siangtho pai vet lo e ve. Amen. Halleluiah. I worship sawt lua, a tom deuh khawng hi un ci kei dan e ve. Bang ci Kha Siangtho om lo i tak ciang worship khawng nuam het lo hi e. I khut a lamto ding ei ci. Kha Siangtho man lappih kei le maw, i banzang khawng tat ngaungau hi. I laptoh ding hamsa mahmah. Tua pipi mah Jesu in Jerusalem ah Kha Siangtho hong kipiak ding ngak un ci ahih manin Markute inn dei tung nungah ni 50 vilvel ngak a, ni 50 a cin ni in ah Kha Siangtho hong kumsuk a, halleluiah. Lei tawh kibang meite a kikhopna biakinn ah hong dim vacin ci. Tua pan kipan Peter zu tua vangliatna lianpi khat om in ah, amah i Hebru pau tawh thu a gen, lungdamna thu a gen pen thakhat thu a zingsang khat ah mi 3000 piangthak hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Peter zute tungah, nungzuite tungah Kha Siangtho a kidim let nadingin amaute ni 50 ngak ahih leh, halleluiah, tunin i sep ding khat om hi. Kha Siangtho i ngah dong i praise and worship pen khawl ngiat lo ding hi hang. Halleluiah. Kha i tan ziahziah dong i praise and worship pen khawl ngiat lo dingin Topa maipha zong ding. I worship pen nailang cih khong ciangtan lo ding. Amen. Nailang sat ta. Oh, sermon pen minute 35 ciang hi lo hoih bek cih bang hi lo ding. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a Kha Siangtho hong pai donga i ngak ding hi mawk i tak cianga i tavuan pen ngak ding hi ngiat. Ngak ci vo leh. Ngak ding ci ni. Ngak ding. Halleluiah. Kua ngak ding? Kha Siangtho hong pai ding ngak ding hi mawk a ve. Amen. Tuni a Kha Siangtho baptaina, kha baptaina sung omsa hon khat om ding hi hang. Kha baptaina a ngah nai lo tampi tak om ding hi uh teh. Kha Siangtho hong pai ni ciangin ah biakinn sung na om dan a kilamdangpi khat hong om ding a, na lungdamna pen gen zawh loh lungdamna a cihcih pen tua Kha Siangtho a tang nai lote in ngah ding hi uh teh. Khutbetna tawh Kha Siangtho muakna in awng ziahziah ni, awng ziahziah ni. Halleluiah. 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 Amen. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Miksite in an a khol bangin Kha Siangtho a dim leta a khol siam ding Topan thupha hong pia ta hen. A nihna ah Topa kammal khol ni. Halleluiah. Pasian kammal khol cih ciangin ah Lai Siangtho bu a buppi a lot ngah ding cih bang kuaman zong hi thei lo ding hi. Leitungah tua bang a lot ngah zo mi om thei kha manteh. Ahi zong ei teng lakah a ngah zo bel om liang in um khol kengken. Hi lo hiam a tawh? Billy Graham in bang ci hiam cih leh, mi khat a kikhel nadingin Pasian kammal mal khat khawng hi lel hi ci mawk ve. Tang khat khawng hi lel hi ci ve. Halleluiah. A lian khat cih zong hi tuan lo. A lian khat sunga tang khat gual khat khawng hi lel hi ci ve, mi khat hi kikhel nading. Tua mah bangin ah na thupha ngah nading pen Topa hong hopihna a kammal khat na ngah nadingin Topa kammal sung simsim lecin ama hong hopihna pen khanpi khat sung maw, khanpi nih sung maw, tua sung panin ah tang khat khawng tawh Topa in hopih leklek ding a, tua pen nang adingin ah miksi an khol banga na khol ding, na nuntakna an ding hi zen ahi ve. Khutbetna tawh Kha Siangtho muak ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Tua sung pana na thangah Topa kammal pen koih mai lo dingin ah, na vak kawmkawm ah tua Topa kammal pen pulaklak ding nei ve. Amen. Tua na Lai Siangtho lot ngahsa a om sunsun teng pen na vaksuk, na vaktohna ah na pulaklak ding. Topa i gadidawte nang na pulaklak ding. Tua na pulaklakna dungzui-a na sungah Pasian kammal tui bang hong dim toto dingin ah, a dim let cianga na lamdang piang ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Kana khua mopawi, Johan lian 2-na sungah mu hang. Zipi pan a lenggah tui kigin bei ta hi. Ama kiginna zah sang a tamzaw pai ahih manin, cih nading om lo, lamet bei ta. Koi pan la ding? Ma zi bang buai cih taka buai lel ve. Jesu aw, lenggah tui bei ta hi. Zipi pa maizum ding hi, vaihawm in, ci ei ve. Tua leh Topa Jesu in, numei aw, nang le kei bang kisai hiam? Ka hun cing nai lo hi, ci mawk. Tua pen pawlkhatten Mazi pen a sia si dan khat, a kamtam doidoi dan khat a ngaihsun hi. I pawlpi sungah Mazi banga buai cih taka buai pawlkhat i om ciangin ah, na lamdang Topan bawl nuam pan hi. Halleluiah. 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 Topa Jesu in a hun cing ta. Kei nungzui teng pai vo leh, Peter te pawl pai dih vo ci. Tui lei bel guk, tham bel guk a kita, a hawm sitset pen, hih sungah tui hong dim dih ve vua ci ve. Halleluiah. Hih sungah tui hong dim dih ve vua ci. Peter zuten zong Topan ci ahi nungsang ci, mang lel ahi ve. Amen. Dim ziahziah uh hi. Let ziahziah in ah a dip ciang, a dim let ciangin ah tui, tua tui lei bel guk pen a masa lenggah zut tuite sang a limzaw piang hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Thambelte sungah tui a kidim let mah bangin Pasian kammal na nuntakna, na ngaihsutna, na seihku yen sungah tua Topa kammal a dim let ni ciangin ah na lamdang kipan keuhkeuh ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal ama ka dihdaw pen nam tampi tak om hi, a nam tul bang om hi ci ei ve. Tua ka dihdaw teng pen nang na sungah nungtasak ngiat ding, na ngaihsutna nungtasak dingin, na kam tawh pulak dingin. Halleluiah. Tua na kam tawh na pulaklak pen thambel sunga tui a kidim bangin ah na kha sungah a kidimdim hi ci ei ve. Tua banga Topa kammal in na nuntakna, na ngaihsutnate na kha sung luah tak cianga na lamdang piang in. Amen. A beisa a na nuntakna sang Topa kammal tawh na kidim ciang na nuntakna pen kilamdang lian ding hi mawk hi ve. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Pasian kammal khol ngiat ni. A thumna ah i sum i paite khol ni. Halleluiah. I neihsate khol ding hi hang. Amen. I sehsuahte khol ding hi hang. I anphalte khol ding hi hang. Amen. Paunak lian 3-na sungah na neihsa le na anphalte uh tawh Pasian zahtak un ci hi. Amen. I neihsa le i anphalte tawh Pasian zahtak ding cih cianga nidang bang maw, nidang pen a taktak kisem kha lo in a lim kisem kha bilbel. Khualamah ka neu lai khawng anpal pawi ci nasa lua, lo ma pana piang maigah khawng, um khawng a kipan, gawlkhadi a kipan, vaimim, zotang, a seng a seng a kinawn inah biakinn sunga kilui phei zihziah, pulpit ma kilui phei zihziah. Pawlkhat bang tih ciah sak nuam lua, vokno nangawn pulpit ma kikhih phei zihziah mawk ve. Biakinn pen aw ek, aw ek, aw ek hi ci. Tuate pen anpal biakinn tung mah. Biakinn a anpal a dim lecin tung mah. Tua anpalte pen koici dana zi kiphiat hiam cihleh, mundangah vaimim bung khat 100 ahileh tua anpal pen 50 khawng a kitan hi. Tua 50 khawng a kitan pen koi a kikoih hiam cihleh, pawlpi zan pungin kikoih a, sabuai lei nading khawng, bizu lei nading khawngin kizang hi. Ang tua anpalte pen kua a ding hiam cihleh, Pasian a ding ahi hi. Halleluiah. Tua le Pasian pen i ankuang hong bung khawm a, an hong nekpih maw, Pasian peuhmah kan keu hong tawipih ngei lo ei ve. Pasian in tua anpalte kua nesak hiam cih leh pastor-te nesak zen ei ve. Halleluiah. Tua tak ciangah ei khuapi tate pen i khuak tai peuhmah in ah anpal cih dan om lo ve ei a dingah maw. Lo kikho lo i ciangah anpal om lo. Ganno a suak cilci dong om lo, vok la kikhuai lo, kel la kikhuai lo tak ciangah anpal a nei ngelh lo khuapi tate hi zen ei ve ei pen. Ang a taktak khasima na khasum san pen, tua na khasum sung panin ah 20 lai maw, 50 lai maw, nangma kiphalna zahzah pen anpalin piakhia in ah. Halleluiah. Anpal kuang khawng om leh koih ding. A zenzen ah i pawlpi in anpal kuang a koih nai kei leh i pastor-te kiangah puak ding hi mawk a ve. Halleluiah. Tua anpal thupha pen hih Paunak a lian 3-na sungah bang ci hiam cih leh, na neihsa le na anpalte uh tawh Pasian zahtak un. Tua hi leh na lote uh an tawh ka kidimsak ding a, na lenggahte uh lengtui tawh ka kidimsak ding hi ci hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Anpal a zang dente i khut hong lam dih bau le. Anpal, siate kiangah anpal a puak dente, hehpihna tawh na khut hong lam ve buk guai. Tuangpipa in a khut lam e. A dangte lam nai lo maw? Hoi. Lauhuai ei hi. Lauhuai mahmah ei. I tapidaw suah zawh pen tun kum 100 pha ta hi aw. Kum 100 pha ta in hih anpal thu thei nai lo limlim mawk i tak cianga bem pan i kipat kul ding hi mawk ve tun. Halleluiah. Khasum na san simun 20 maw, 50 maw in anpal ding koih ngiat aw. Tua pen na zat kik ding na lau leh pai vingveng siapa kiangah a ip sungah huansak ding, ka anpal hi, thupha hong pia o ci lecin. Halleluiah. Zato khawngah appointment taitai lo ding na ve. Amen. Na sum na paite uh kekseu thei lo, ngecin ne thei lo, ran lo na mun vantungah na sum uh khol un a cih pen tua hi zaw hi ve. Amen. Halleluiah. Ei khuapi tate pen tanggui la nei se lo, vaimim la nei se lo, anpal nei lo ci tua tawh ki-awng hon hilhial mawk i tak cia tunin thei ta in. Tunin thei ta un. Halleluiah. Amen. Na lawmten na nohsia to. Sep takpi dinga Topa hong gen ahih maninah ken zuih sawm ngiat ing na ci uh. Amen. Halleluiah. Sia David Kham gen hi lo a, Sia David Kham gen hi lo a, Topa gen ngiat hi na ci lai uh. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I anpalte, i sumpite sehsuah, seh sawm suah seh khat. Halleluiah. Hih seh sawm suah seh khat pen kua pat hiam cih leh Abraham i patkhiat hi zen ahi ve. Aman pen Pasian ngai lo mahmah ahih tak cianga, Pasian it lo mahmah ahih tak cianga, Pasian in zong it in, amah Pasian tawh kilawm ta ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh kilawm tate in seh sawm suah seh khat piak ding khong amau van giksa lo hi. Amen. Halleluiah. Abraham in Pasian it lo mahmah. Tua leh galdo in, galsim in a va pai leh Topa in a galte vat maisak in ah lawhcinna lianpi kham le ngun tawh ciah hi ci. A ciah leh lampi pan Melkhizedek siampipa kici leitungah a om lo siampi khat om ci mawk e ve. Tua pen a min Melkhizedek ci. Tua siampipa tawh a kituah leh, Topa aw, siampipa aw, ka galdona pana ngun le kham seh sawm suah seh khat hong lui ngei ci. Seh sawm suah seh khat pen a lui masa Abraham ahi ve. Halleluiah. Tua zah dongin a seh sawm suah seh khat tawh Pasian it ahih manin Pasian in lawm cihna ngah hi. Pasian lawm. Halleluiah. Tua banga a sehsuah tawh Pasian maipha zonga Pasian lawm cih ngah ahih manin, halleluiah, mite ngah loh thupha Abraham ngah mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho Thak sungah sawma khat pen kei a hi ci. Tua sawma khat pen kei a hi ci Pasian kammal sungah ci ahi ve maw? A masa a Abraham in a pat ahi ve. Abraham in seh sawmsuah seh khat a pat pen Pasian khi tuak salua ahih manin ah Lai Siangtho thak hun ciang tua Lai Siangtho thak mite in thei meimai lo ahih manin ah sawma khat pen kei a hi ci Jesu in gen kik ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Amen. Halleluiah. Amen. Malakhi 3 a neu 10na sungah sawma khat pen Pasian sum hi ci ngiat zen hi. Halleluiah. Tun Zomite tu ciangciang leitung bupa a hau a minthang om nai liang lo hi hang. Leitung bupa mipil a minthang zong om nai liang lo hi hang. Bang hang hiam cih leh i siampite dangtak mang khin, gilkial mang khin hi. Amen. Halleluiah. Ka pa pen Pasian hehpihna tawh a kha pil in ah i pastor-te a khasum a khan leng hoih ding ve aw cih pen agenda sung den ahi ve ka pan. Upaten bang le bang le biakinn lam ding kitangsam lo lai hang in ah, a beisa khasum zah mah pia lai ni. Hi den kei. Nang tuan lo khawh an sim mah banga. Nang tuan tu kum an bangzah nei, nung kum a zah. Nung kum a bangzah nei, tu kum a zah mah. Hi den kei. Nung kum a piak zah, tu kum a pia. Hi den kei. Tua a piak zah uh pen pastor pan kham maw? Buhtang in hulvan sinsen in ah hi le zong kha khat a man kham lo ding hi lai ve. Tua zah dong a khamtung gam, Zogam, Zomite, America te zong tua zah dong a pastor te a kizawngkhal hi. Tua kawmkal ah Facebook khawng ah pastor khawng a koko mi tampi tak om hi. Tuate thugen khawng um mahmah kei o. Amen. Pastor te lehdo nadinga, pastor te ko nadinga Facebook khawng a lai kikhahkhahte, amen khawng, like khawng na piakpiak leh nang zawnna ngau nading lampi a zuizui hi teh cih kingaihsun o. Zomi khempeuh in za ta hen tua thu. Amen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Israel mi Jacob tate 12 sungah Levi a kici mipa pen Pasian in tuamkoih hi. Kanaan gam a luah uh ciangin Pasian in Joshua kiangah, na mite a beh a beh in ah gam hawmsak inla, ahi hang Levi-te ahih leh tan na pia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh amau pen siampi na sepsem a, kei tawh a kiho ding minamte ahih manin amau leitang ngah lo ding hi. Beh 11 ten kum sima a khawh sung pan, a gankhawi sung panin ah seh sawmsuah seh khat pen kua pia ding? Levi-te pia ding hi ci hi. Sanggamte, ute naute, Zomite zawn cih taka i zawnna pen i sehsuahte tam mahmah, pastor-te gilkial hi. Pasian hehpihna tawh hih ZCC pawlpite bel i pastor-te gilkial tuaksa mel keng. Amen. Tua ka gen lian pen hih pawlpi ading hi lian khin in um keng, Zomi khempeuh ading a gen hi ngei. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i minam sungah supna lianpi le duhna lianpi le kialna lianpi a tunna pen tua pana a gui kivatsak lian mawk in ah, siampi gui le mipite pen kizom nawn lo mawk ahi ve. Siampite in zong an kham nawn lo ahih manin a gil uh kial a, an kham nawn lo ahih manin Pasian tawh kiho zo nawn lo in ah, siampite la teek in pawlpi mite la keu hi mawk ahi ve. Kum 100 sung i kitodelh to a, tua ciang i tung hi. Tu-in ah tua i dinmun panin Topa kammal tungtawnin ah i sumpi sehsuahte i zat siam nak leh, halleluiah. Amen. I pastor-te, i siampite gilvah photphot ding. A zite in lo khaw hen ci lo ding. A zite in zong na sem hen ci lo ding. Halleluiah. Pastor pa in pastor sem in, a zite lo kuan den kei mawk leh tua sung pastor ka daw pen a nasepna pana tawl cih takah tawl kholsa ka hong ciah pen a lung zong tom kha thei ding hi mawk. Bang hang cih leh Topa tawh kiho hun ngah lo a, nasep silbawl mite khut nuai-ah na kisem hi mawk hi tua pen. A taktakah Levi mite pen leilawng ding minam hi lo a, Topa tawh kihoho ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A leilawnlawn tang vua, leitung nate a sepsep tang vua, pawlpi mite adingin ah thu a ngetngetsak ding pastor-te hi mawk hi ve. Halleluiah. Amen. A tute cingin, a tute vakthau in, tua tunuai a ne ding pen kua? Tucing pa hi ve. Halleluiah. Tumulte a zek ding pen kua? Tuneipa, tucing pa hi mawk hi ve. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua hi tak cianga tuucingpa in a tuute an a kham ding kisam a. Amen. Tua tuucingpa in an a kham nadingin tuute in a nawizute uh tuucingpa piak ding kul hi. Halleluiah. Tua pen a pian a lana an a kivak tek hi hang. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. 2007 kum inah Topan Olive pawlpi hong kipankhiasak inah, upna tawh kipankhia, sponsor cih dan om lo. Kuamah sponsor nei lo ken. Ka sponsor pen Pasian. Pasian in kuate zang, ka pawlpi mite zang ahi ve. Halleluiah. Amen. Pawlpi mite i sehsuah hong kikhia teng pen ko Pasian nasemte in zek cinga zek cing ta kei leh, khoma khom ta kei leh ung, a za a za Topa min tawh zek hi ung. Ka pawlpi mite in zong na sehsuah zatna uh koi teng hiam cinah hong kan lo hi. Bang hang hiam cihleh Pasian na sem kha i manunah tua sehsuah nadingin Topan kilawm lopi hong kilawmsak hi. Amen. Tua banga Pasian it cingteng pawlpi mi thum le li tawh pawlpi Topan hong dingsak a. Halleluiah. Hong lut cilun bangmah nei kei. A um, a inn umna khawngte uh singpek zuak khawng tawh ki-um hi lel hi. Pasian ading citaktakin a sumpi tawh citaktakin a neihsa an palte uh tawh mapang uh a, Pasian nasemte hong panpih uh hi. Tua bang hi ciang no pen na sponsor-te uh ngei cinah amau kituang khawng het lo lel hi. Pasian ading siangtho a pia ahih manin ko pastor-te in zong siangtho takin ne in zek hi ung. Bang hang hiam cihleh Levi suan dingah Topan hong seh ahih manin a ne ngam hi ing. Tua dungzui man Pasian thupha hong pia inah ka pawlpi mite pen khangto mawk a ve. Halleluiah. Zuakpi inn khawng a omte ta inn khawng lei zo uh. Mawtaw nei lo pipi khawngten mawtaw hong nei zo uh. Amen. 14 kum kong pai a pek khat pek nih nong piak teng uh tawh Zangkong ah biakinnpi khat lei in. Biakinnpi khat lei inah tua te ka sum a cian om nawn lo. Sum cian om nawn lo inah mei pai zel pai lo zel mawk ahih cianga Taipei bang bang Taipei hi diang zen. Paden paute pen a tan long sound proof bulh e. Studio te mah bang bulh vet. Tua tak ciang mei pai loh cianga mei start nadinga mei set lianpi khat hong kul ta. Zat nading, zon nading mahmah om lo, zeng nading om lo. Tua le pawlpi ka kipat cil lama hong lut masa innkuan khat pen Topan tua hun ciang Japan bawl mei set lianpi teng 80 mante pawlpi hong lu zo ta mawk e ve. Halleluiah. Halleluiah. Hong lut cila motorcycle khat zong a nei zo lo pen Topan hong lut zawh kum giatna cianginah mei set pi khat a lu zo ding le mawtaw zingkhan kate a lei zo ding thupha Topan pia ta mawk e ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua pen koi pan hong pai hiam cihleh sehsuah thupha, siampi thupha pana a luang thupha hi mawk e ve. Tun Korea ah a tate nih bang Penyadaw teninah Topan lamto ta hi. Kha khatinah Kawlgam sum teng 30 thum bang sang ta hi. Numei khatin a tapa khat bang gam nang pai nuam loinah Zangkung ah dollar sanna company te a seminah Zangkung adingin dollar 5000 khawng a kidelh velvel hi a. Tua thangpi ka thangpi un pen dollar 1000 sanna khawng a man hawm thawh lai hi. Amen. Halleluiah. Tuate koi pan hong pai hiam cihleh siampi thupha pan hong kia hi mawk ahi ve. Seh sawm suah seh khat pan hong kia thupha hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Facebook sungah lai khat mu kei ve. Tua pen bang hiam cihleh papi khat kikhawm lo. Nang bang ci kikhawm lo na hi a, a cihleh papi khat pan dawng kik. Biakinn a kikhawm leng siaten sehsuah thu veve gengen ahi ciangah tua a za nuam lo hing ci mawk ahi ve. Tua bang lungsim pen eite sungah om kei ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sawmah khat piakna hi taleh, cit piakna hi taleh, an palte taleh, piakkhiatna tawh kisai thu a kigen nak leh lawp cih taka lawp ding piangthak tate hi ta ni. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. En pen hauh theih nading lampi thei ngiat lo. I khasum bek tawh nuntak sawm i khom lo zelin i social khawng segawp dektak liang zel. Puduk, puduk, puduk sa kei. Tua pen a taktak koi pana kipansak ding hiam cihleh, halleluiah. I an palte, i sehsuahte, i sumpite pana Pasian maipha zong dingin, halleluiah. I siate tungah thupha dawh ngiat dingin Topa kammal tawh kidim ding hi zen i ve eite pen. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nuntakpih taktak ni ci dih ni. Tuni i khutlap pen tawm lua hi ciang, mai ciang kong pai kik ciang i vekpi a i khutlap nadingin nuntakpih taktak ta ni cin na lawmten a khut na len ngiat o. Na ciatakin na mek o. Halleluiah. Amen. Ke, Kha Siangtho khol ni. Pasian kammal khol ni. I neihsa sum le paite khol ni. Amen. Tua i neihsa sum le paite seh 10 suah seh 1 a kipan a tuamtuamte pen biakinn ah i khol ding hi a, tua biakinn ah i khol pen kuate zangsak ding? Pasian nasemte zangsak ding. Amen. Gospel tam lua khawng mawk cihcih lo ding. Note a ding thupha puak hong kipai hi ven. Halleluiah. Paul in bang ci? Kote in kong piak theih ding uh ngun le kham bangmah ka nei loh hangin note hauh nading lampi kong honsak thei hi ci mawk hi ve Paul in. Halleluiah. Na hauh nading uh, na dam nading uh, na daupai nading uh, na tu na tate khang lian a, mi sang lian zaw, mi sang thupi zaw a pian nadingin ah Topan kote hong zang hi ve aw. Na um ngam le khutbetna tawh kipsak aw. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Amen. 14 kum Jacksonville a gospel pai ing. Sanggam Zote padal a cih bangmah nei lo hi. Bangmah nei lo in ah Pasian nasemte ngaih cih tak a ngai in nong sik lo phamawh hi. A chu zong suah ding zong nei lo in ah tauzi tan bek dawn kai ve ua. Thu hong ngetsak o siang ci. Thu hong ngetsak. Love gift zong tampi pia zo kei. A om lo sung pan tawmcik bek hong pia ci ni. Ahi hang ama hong piak pen a neih khempeuh hong piak ahih manin ah Jesu in ah a tam pen hong pia ciaptehsak. Halleluiah. Deih phatak a thupha pia ko zong veina tawh thu hong ngetsak. Nungkum ka pai kik ciang. Halleluiah. Lawmpan teci khan pheupheu mawk a ve. Sia Kham hong pai lai a, tissue takpi zong nei zo lo a, tissue a chawte takpi zong lei zo lo. Tun pen mi ading bangmah cih taktak kei leh tissue khawng pen ko ading maina mahmah ta hi ci mawk a ve. Amen. Ka pai cil lai a mawtaw khat a neihsun pen a mawtaw tua khua sungah ka vak uh leh a mawtaw a set hong si. A man hawl, siapa bang le bang le nong sawn kul ua kei ci. Kawlgam pan a gospel paipa pen necktie bang ok lal nan mawtaw sawn, mawtaw sawn. A start ngah pak lo lai hi ve aw. Naksiat. Pada lo. Patau keu, kimaizumsak keu. A sawt lo in mawtaw hoih mahmah ngah ding hi ci, ci kei ve. Amen. Nungkum ka pai kik ciangin ah mawtaw hoih mahmah nih, khat bek hi lo in ah nih nei zo ta uh hi. Halleluiah. A inn sungah vanzat a dim a hain a hoih nono mihaute neihte mah nei ta hi. Halleluiah. Pasian thusim sungah man nuamsa lua, Pasian mite sungah thupha om cih pen man nak tel lua ahih manin ah, Sia Kham aw, mai kum ciang nong pai nading, nang bek hi lo, na zi tawh nong pai nadingin ah visa ngah theih nading ken na hong sem ning in ah, halleluiah. Na zi tawh hong sam ding, cialpi bawl ding hi hang ci mawk hi ve. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Bang hang hiam cih leh aman Topa hoihna sin khin ta. Topa hoihna sin khin ta, aman ciam khin ta, nuntakpih khin ta ahih tak ciangah kalthak a suan ding pen ama dingah lawpna piang mawk hi ve. Halleluiah. Tua i gengente tunin upna tawh kalthak khat suan lecin maw, na kalsuan kik nading baih mahmah lel ding hi. Nang kipankhia lo limlim, na piaksa nangawn kisik kik cih limlim khawng pen Pasian zia hi lo hi ve. Amen. Piakkhiatna man mahmah hi nak leh na sung pan Jesu it cih takah it na hih leh na piakkhiat pen na piakkhiat zawh ciang a ngahte sang bang lungdam zaw ding hi liang nei ven te aw. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Khatah biakinn ah i piakpiak bek tawh kicingsak kei ni. I nute i pate zong, nu nei lai pa nei laite, na nute na pate uh na zahtakna zong pen i neihsa sungah Topan hong simsak hi. Amen. Efesa sungah bang ci? Nang na cidam na khansau ci thei nuamsa na om nading na nute na pate zahtak in ci. Halleluiah. Gamdang a omte khat, a pate in khualam pan phone set. Pa, ci, na dam uh hia ci. A pan zong, dam mah ung ei, sum bel bei zel ei a ci leh, sum vive, sum vive ci. A tapa, a tua a ci ciang a pan zong, tua na ci, a tapa aw pen khumsa pha lo dan a ve. Kiho sim a sum bekbek hi den kei ci mawk. A pan, lawm, tua na kampau pen na neu lai a muam khum duh ing cia, ka gei pan nong pau tawh kilamdang ve aw ci lel ahi ve. Dipkuat huai lua maw? Amen. I neu lai-a nute pate kiangah, nu aw, tua hong leisak in i cih ngeungeu khawng pen amau tua bek mah a za nuam hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Sum le pai zong thei a, pek khat pek nih zong thei na om ciang na nute na pate khawng mawk simmawh kha kei in. Halleluiah. Tua kisam ei hong cih leh na neih vet loh hi laitak hi phial zong leitawi zong inla a nei mahmah bangin pia pheupheu lel in. Halleluiah. Na ip sungah na koih kei, na om het kei le zong leitawi a pia khia lecin na nu na pa lungdamna pen ngun le kham sanga manpha zaw thupha ngah ding hi teh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Na neu lai-a muhman nong ngetna awte za kik nuam si ngei ci lel ve a pan pen. Dahhuai lua hi ute naute. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mangpau khawng tawm nong siam pian ciang nute pate pau khawng tua dan khawng khawng sitse lo ding. Halleluiah. A man mahmah a pau dana nang om phiupheu lel ding nei ve. Halleluiah. Nidang piantit paicil pawl galkap lutsuakin England a pai. England a pai in Mangkangte tawh kiho thei ci nong ngai ve. Tua le a tate hong bu hong suak, mang hong suak kei in, bu le mang hong suak kei in. A Mangpau a pau, a tate zakna a Mangpau a pau le a taten, pa na Mangpau pen man taktak kei maw ci ci ve. Tua le a pau na England ka pai le England kumpi tawh te tawh ka kihona ven amau tel le leng ci lel ci ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. I neihsa le i enpal tawh Pasian i zahtak mah banginah i hihna khempeuh tawh i nute i pate i zahtak ding zong kisam hi. Tua pen sumkholna a hoih pen hi. Tua pen sumkholna a hoih pen hi. Amen. Banah sum i khol ciang percent bangzah hiam, za tungah pia bangzah hiam khawng hi kha ding hi. Ahi hang Jesu banah sum i khol pen a zah 30, a zah 60, a zah 100 hi a. Tua pen pawlkhatten a zah 30, a zah 60, a zah 100 hi kei, a zah 1000 hi ci hi. Tua pen man lo hi. Amen. A zah 1000, a zah 10000 pen bang hiam cihleh thuhilhkikna sung om hi. Thuhilhkikna sung Pasian in bang ci, note in keima thu zui-in ka kamciamte bangin na nuntak uh leh na khang tultul dongin thupha kong pia ding hi ci hi. Tua pen a khang tultul hi. Ahi hang Jesu hong gen a zah 30, a zah 60, a zah 100 pen khang tulte tawh kisai lo a, tua piakkhiatna, na khaici tuhna, na sehsuah a kipan, na lapgipte a kipan, na anpalte a kipan, tua khempeuh i a zah 30, a zah 60, a zah 100 hi mawk a ve. Amen. Tua a zah cih pen Kawlte pau le a mioh le khana hi mawk a ve. 30, 60, 100, tuate kikalah a mioh le khana koih phei lecin, khangsak phei lecin bangzah pung ding hiam cihleh 118000 hi mawk a ve. Halleluiah. Tua ciangah Topa Jesu inah a zah 30, a zah 60, a zah 100 a cih pen a deihna bang hiam cihleh a kigen zo lo metna ngah ding hi teh a ci hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mite tungah citaktaka na piakkhiatna khong, na pawlpi ah citaktaka sehsuah na piakna khong pen a kigen zo lo kha lamdamna, amen, nupa kaldamna, tate khawngin thuman liailiaina, tate adinga buaih lukhu tampipi khawng ngah theihna. Halleluiah. Halleluiah. I tate khawng kumpiza khawng a suah theih nadinga Topan tua bang thupha kong hon nading na koih hi ve aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni a i thugen a za khempeuh in kalthak khat suan ngiat ding hi hang. Tuni a khut lam nai lote in maikum kong pai kik ni ciang hong dong kik ding hing. Na khut tawh a kilam khin bek mu nuam hing. Tua pen kei muh nop hi lo a, Pasian in hong kalh thu hi. Pasian gen thu hi. Halleluiah. Amen. Ken bel ka pawlpite kiangah ci lel ka ve. Inn vak khawng kong pai ciang i thunget khawng ngai masa lo ding, thunget ma lui pah ding ci ka ve. No thu khawng i nget cianga a maltu zek le na lapgip ko a sah deuh khawng deih a pe nuam pongmawk in, maltu mel kei leh a pa deuh khawng pe nuam pongmawk. Tua bang hi lo hi Pasian dan pen. Halleluiah. Thu a kinget ma nang sung pan kihon cih takah kihong ding. Nang sung pan na kihon masak loh limlim a i thunget pen pai lo ding hi a ci kei ve. Tua pen kuan pankhia hiam cih leh, kuan pankhia hiam cih leh, Abel in pankhia hi. Halleluiah. Abel in pankhia. A siangtho biakpiakna le phalna ngiat tawh Abel in cihtakna tawh biakpiakna pia hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Abel i cihtakna tawh a biakpiakna pen Pasian in a namtui biakpiakna sang. Topan minthanna tang ta hen. Abraham in zui to. Amen. A tapa bang Pasian in ngenin pia lel hi ve. Tun ei mite lakah sehsuah thu a kigen bekbek pen, pastor ten sehsuah thu gen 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 ci pungmuk. Bang ci a, Abraham thuphate koici ngah pen mah ding hi a. La i sak ciang, lum bang hong sung den aw, Abraham bangin cih la khawng i sak ciang hoih i sa pongmawk lo dingin ah, Abraham banga piakkhiatna pen kisin ngiat ding hi mawk e, eite pen. Halleluiah. Tun ken tua bang khawng kong gen cianga ka zat lohpi kong gen hi lo na, zat cihtaka zanga ka nuntakpihsa thu a gen hi zen ka vekin pen. Halleluiah. Halleluiah. Ka pawlpi ah ka sehsuah pen pongman a khia hi. Bek dom lo, missionary khat kha a khia kai ve. Tua ading ken sponsor ngah lo, sponsor nei lo. Love gift pek khat pek nih ka ngah sung pan ka zi ka ta tawh ka nek awl a tua missionary pen teng 3 kha khat a pia kai ve. Halleluiah. 12 a phak hun zong om inteh, 13 a phak hun zong om inteh, kei a pen tua zah cih lian hi lo. Halleluiah. A kiat le a kiat dan dan a piakhia kai ve kei pen. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Ute naute, miksiten khuakhal ciangin ah a nek ding uh ante a khol bangin Kha Siangtho kidim lesak ni. Halleluiah. Topa kammal khol ni. I sehsuahte le i citpiaknate le i anpalte tawh Topa banah i sumte khol ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I siate na na hopih zel ding hing. Na ip a puak deuh hi a ci gen ding hing. Dong ding hing. Halleluiah. Kei pen lettuih bek a nungta nuam ka ve. Lettuih bek a nungta nuam ka hih manin zong mite a ding bangmah gen tham ta kei leh Topan cing het lo tak het lopi mah a nasem nong zangin ah hih ciang a tung hing. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Khai le vekpi na ding to inah i la tel sa lo dia. Lamakaite a mai hong pai vua leh. Hih lai sak zawh ciangin ah kiamna thungetna nei khawm ni inah, tuate tawpna thungetna pai inah siapa thupha piakna tawh hun amto lai ni mate. Uai. Vantungah i Pa in a hong itna,